Edwani yabugire ayo mworo karugetanda. Edwani yabugire ayo mworo karugetanda. Ayo mworo karugetanda bana mbare njara. Ayo mworo karugetanda bana mbare njara. Uzito somya bamura baje kuya mandege. Uzito somya bamura baje kuya mandege. Ni mambia bono ekero erire rituko ria Jumatano ritukeriga rieti tariki 19 cia mutinyo kabere omwaka uyu iga gwechire bubere 25 na kwariganiria ase omorobere iga bwetwani rituko ria rero ekero nandi ngokumanya rituko ria rero andake nigo rigochi riachengerwa mono ase ensemo rigose rimanyekanete buna rituko rigochengera abasubati ase ewiki nande ekero ngokumanya ritukeriga ntochi korigereria amang'ana y'oboremi aiga ase omorobere iga bwetwani ya getembe. Karibu sana omwancho omorigereria ase ngokuboria onyare gotwara oborigereria obuya nabo igo gosangana inche ase encherere eyobwasi oku kegima goika ekero ndache gokora omorobere iga chinsa inye chia mambia korende ase bono nogokonyoria ng'ana amange agenderete gwateka anene mono korwa ase ensemeri ya gesiasa tokorigereria ase riroba ria gusii abange nigo bagenderete kworokia gose gotema gosanga emechando eri babwate gocha ase abanto bari na ogwancha okuya erinde banyare gwesoanani nabo igo kweneke ng'a bakonyanire chigurube igo mwanche omorigereria na mangare anene mono amang'ana buna aya iga yobokonyi nabo igo amang'ana yokorigereria nabo igo komoreka chiserekari chionsi eri eserekari enene nabo igo chiserekari chiri chia chikaunti. Karibu sana ikiagera omorobere iga noyone naye korende nigo nakoborire ng'a ninche gokonyoria amang'ana make igo ase ensemeri y'oboremi nabo igo ase amang'ana aria gose ekero tokorigereria amang'ana a history ase rituko ria rero gose chitariki buna echi iga ninki kiabeire kegokorekana gose giakorekanete ase emiaka eri ya magega. Inche nkorokwa Matilda Obaigwa, karibu sana. Kero ngochaka nayatekire nigo ngochaka korwa ase sub county ya Marani meye county ya Kisii ase amate yamo obono korwa ase chinsemo echo korwa ase ekenyoro kegotoka ya Mbanda sub location ekenyoro kia Bumeroga ase bono amate eyo yaboririe obokonyi magega y'omong'ina bwenke eyo koba gakoba omorwaire ase emiaka goika 14 bono nekero omwana oyo omonyaroko omonene omanyekanete buna Lilian Kwamboka abeire gakoerera buna ng'ina arwarete nabo igo akaba gakomotigera amajukumu gose amang'ana kamwaribagariri riokorenda abana abamwabo eyo bono aikeire otebire nigo aganetie mama omwabo onyendirie okobwa anyore wheelchair eyo eranyare komokonya erinde osokiwa nonye nkoru nyomba nabo igo anyare konyora obokonyi erikoneki ng'a abana abo bamwabo bande banyorire gosira anene mono ase ensemeri ya echisemi nabo igo konyora nonye na endagera omosegete korwa chinsemo echio noroboti oro ase encherere enkerano. Chiengoroku chieniande oyo omokama morono orwarire emiaka 14 enibo twabwate yonsi pi yaeri amaremo abwate agorete twaoniri twakora bono twatigaire gose tigarente tokobasaba amabera naki monyare gonkonya ase naikeire ekero kwabwatekana bono nasinyirwe egento ngokora abagambi baito mwanche motokonye ase ogwancha kwaito omogaka oyo nere rende oborari lakini ekebarua agokora ekiachete gekamoremera riria korona yachete agacha agateneniwa egasi abwate bono na ebibarua agokora Nairobi iga asinyire egento agokora ase eng'encho enibo yaerete korwa iga bono totigarete bosa. Ase amarieta nkoruku Lilian Kwamboka oyo omama orwarire emiaka 14 buna nakinire mama kera arwarete narengwa omoke ninche nakinire abana baminto emiaka eyio yonsi ogaikanchira ase eng'encho ya okoremerwa na obokumu bakagenda bado ngatigara gochi gotema korigia nonye ekebarua tinkonyara kogenda ase eng'encho motige omonto taiyo oranyare gakoba gakomosokia omwana ominto naro ogosoma ore form 2 igo na ogosoma okwo kwamobereire egasi enkong'u nonye okonyora eschool fees na egasi enkong'u
ndutato minte yagite karo twaremere tu akagenda agatutiga ndori konyora bokonyi bonde bwensi omuisi ominto nero orasoka totomire kende rigere tonyore tonya gutumeka togosaba abarayi baito onye mokonyara gotokonya bokonyi bonde bwensi none omwana oyo ori esukuru anyore school fees rigera asukire na oranyore mambi nero orenge bahati. Naboigo ikase kaunti ya Nyamira bono magiga yoroboti rwasiorigwa igoro yobotumiki bwechibesa ase ebunge ya North Mugirango igotoka ime kaunti eyo nigo bono oyorenge koboria ekirogo kyobojumbe ase enseme eyo omanyekanete buna omosike Isaac Atebe anyarete koerera ritukore igoro buna chibesa chikobwatuka gocha ase ebunge eyo korende asanyarete goteba obwasioku mboganiri ase obotumiki bwechibesa echo noyore omobunge bwaroro oyore omosike Josh Nyamoko nigo bono anyarire koboria chibesa echo chechibunge gose chebunge yo chinyare gutumika ase njirere ndonge erio kwana kinga abamenyi bechinseme echo banyorire obokoreri borobuya korwa ase omobunge obo no musakeito Fatgad Gisemba atarete gocha chinseme echo nakoboa orobotiro kubwatia nase umuyiga oyomo bwa matanga ase kinyoro kya mabariri ime ye wodi ya bomwagamo ebunge ya North Mugirango kaunti ya Nyamira umuyiga bwa komweni ya Nyagosira Bernard Nyaribo Mesa umuyiga uyoiga ni guikiranwa na banasiasa korwase ebunge eyo egati yabo Moskedan Kanbundi nabo igo Isaac Atebe abo baromerete erianza ekirogo kyobochumbe bunge eyiga nonye nigo ebaira ebiro ebyo na gukwanira obotumeki bwechibesa kya magenderero ase bunge eyiga twabeire emyaka 3 kuru 2022 2023 2024 kiro mwaka bunduki tokonyora milioni 300 ochose constituency echinde chikogenda chibasari echinde chaswa chistima echinde chaswa korosia chisukuru report rere yasogete muisonde constituency yetu nero yama chitukoba eyo muiso ze Kenya chipara epare kwe uchibesa egwente korosigwa yabe ko moromwa yabe kwe koro ekoneri omorom chibesa chasoka chaso imefuka unabono iga 46 million chio sogete chigotebanga chiarabia chipara uchisukuru chenara kubatebya abantu bamintu ebintu byino linda weta ekura yaino kurase ensemo yobobagi bwechipasari echo chikubasira borokiwa asa masomo ebatebire obwasyoku tibori aroro ase omoroberio oyo engana ekoremaria abange nga matangaria omogoi ngaiwa shocking news omogambio gotenote abanga chipasari chiche moche mwirike ngarakinie garama nero ororo ya siringi 250 bono nkebori nga omonto akoe chiribusatu naende agosaba 250 ndika omong'ino oyo agocha ekondo kaisa ni siringi 250 na inche ngatenda muna bunduki asaba omwagama natebe nere karanje gokonya abanto basobe wodi asobe nere abakonye konkonyora bakwemera nabo nkomokonya efi eye ya 250 omogambi nagotebe ting'e ekwende yonsi pia listi yange mpaka nere egera abaye chiribwe chisato kanchire kobaibere tigaba ibere kiagera bono ntorakore kianero orobisi nero ubwate chinguru korase ensemo ya magenderero yechipara echo chigenderete koroisiwa nechinde kuruburwa nigo Robert Tai oyore oyomobo asibaria bakubwati asobwange omoroberio oyo mogima bwechipara abaenekeria bamenyi be wodi eyo ya bumwagamo chipara echo chirachie koroisiwa nyamayiga twasoka ntana nigeri already twakolire koyegora ya batandi paka ntana grading yao korwa beko moro next tumanya gwanse yego trimboka magari ali ga so Japan ndende gochi kyonge muino neye nera ali suguta trimboke kegogi oende nyamonuri ndende gochi kanani then ndwa propositi amo twabadrante no mugambi oyo nanto kamente yende koigurwa etono trimboke mpaka bombo mate ali suguta echichiko baigo umagamo tego geti
na ndenda ko tanyali uneta chingaki echecho nigo abaraya baiga barya kubamocha abarai barya korwagusi bamuganetie oyo kabeire omonachebina omonene aiga imeyensi ya Kenya David Maraga gocha koboria oborai bwense nagoteba enganeyo nokubagana omugusi abantu baminto abana baito bwata chikura tochibeke chonsi pie kabwetemo torro ikiye kobosa bonadero boigo kako gendoro nero nyora na bwate ase agoikaranse mesa. Kwa hivyo tunataka kulaani wale watu ambao wanataka kuconfuse Wakisii, tunasema wacha hiyo maneno. Iko ripoti ya Getembe kurwaiga ya babati ekyoke kutoka imeya wodi ya Bumwaga Ebunge ya North Mugirango kaunti ya Nyamira Jeffat Gani Yesemba nase umuyiga oyomo bwa matanga ase Boigo bono abaonchoriria na boigo abarai okorwase ensemo ya Keroka tauni eyuere egati obugatigati gosase orobebe ru county ya Kisii neria ya Nyamira nigo bono banyarite gusanga ebirengereri byabo kubwategana ne municipality yo kwa Gacho ase omochio yo Keroka bagukwana nigetaseni kya Getembe nigo banyarite kwerera nigo o municipality yo rachikoenekia obuyo bonge ase chinsemo echo na boigo bakanyara koboria abantu abarai bonse korwase orogongo rwa Gusii banyare gochamo na boigo kubwaterana ile kwenekinga banyorire amagenderero nonya korwa ase serikali enene bagukwana nigetaseni kiga kya Getembe menya baigani go bairanire ngambye mono gocha somo MC borogongo rigarwe wadieli go momus Kenya mbega gisesa asokorete municipality mbe muchiyo iga okeroka to wakara mu MC to mbiyama asoko toretera municipality ase muchiyo yo Keroka tugusaba amagenderero ase muchiyo yo Keroka igere Keroka imoke igoro ukwana boigo nigo bagendere ko baba kuboli gese kukyo mugusigo chamo asibabaganirie abarai kurwa sorogongo rigarwa Gusii kubwaterana na boigo osira ekerenga kyumurai kurwa sorogongo rwa Gusii oyu obekire kerali ngana kunyara ko bagakoboli chikura choburai wense omwaka chiri wibere na 2022 lakini nari gusaba igenteke monga abagambi baitu bari baro batware obomo oboragere ngano nyine kero omuntu ndagutaka gukwana ikintu kurukando kiaba nkeri gutwara nguru ekyara abantu bamwe bamubwatseti igara amatubwatesi igoro yekero yekero gojigojija nyasaye naye nagusese ni munagusese neti ari nakuru simbara ati kweranire gusia kwa iru chikura tubwatesi mwesimi wanyaribo tubwatesi abantu bonse bidiga batubwatesi bari willing kubwatesi umugusi lakini ngento tutake diko igwa negeriga gotebanga ki nga mugusita konyana ntutwe kamboronge tureti atwende chiko turigi chikure bisako byonse byancheranire abayikoyo bancheranire ngaki mugusitega no muchabakasi abaruya bancheranire abakamba bancheranire abayikoyo bancheranire chikabira chinyinge cyakore abameru bancheranire nkabira kiyakane nga mugusita ko gamba iga bantu ba mintongo basaba tosi como ske Fred okengo matiang asinse mugende nigo bakwanira igoro yokugwa kwa Raila asekarigo kya AU asiba motogirie nga nigabekira umukyo munene kurinde nigo bamuganire gocha imense ya Kenya na kugendera gokonya abakenya bange asikiri batebire no gokonga kubugima Raila no mugako okorire gasi amasama tukamange tumusigete umugako oretire chichenchi amabadirika manga se nseito ya Kenya bono igoro yobochori bwakorekanete moisonde etwakambia mone saurio mugaka Raila atenenete biya murembo kaba chikura etwe akanyore cyanyorete twotambia mono nyasaye buna bangete nga ribaga mwete na rieri ngatare kubua tigairane tubwatese nanda entoko gutiga as a book of Guinness ese bitabu birie binene I rejected the stone diga na diria toketeka diraya later proved to be a cornerstone Raila Amolo Odinga nyasaye tago gutiga iginko ripoti rigetaseni kya wanjite kya Getembe kuiga asomuchiga okeroka uyora soru berwe county ya Kisii mone county ya Nyamira inche gongoro kwa Polycarp okara
mwancho murigereria kero bono yombi gia scouts iga asinse ya Kenya kero keguchengira bono emiaka emieyemo 55 ni tatu ni gobono kianyarete koira umayigoyo ase university ya Kisii ekero bono na roli tukoria Jumamosi ekiombe gia scouts kianyarete guchakigwa ase eskuru eyo ekero bono bagendete kwandara obuya bwekiombe kyo gose ebyombe byo bya scouts iga ase ense ya gose asiga se orogongo orwa Gusii nabo igo ekero banyarete kobori abantu banyare kubwaterana nabo igo kwenekia abange berikiria ase ekiombe ekyo erinde banyare kwegerera amang'ana amange ayo areme ya scouts. We encourage all this. Thank you so much. Gutigana na yo mwancho murigereria rituko ria igoro ni igobono aikiombe kia abantu batano no babere abo banyarete gochorwo bachigo korigereria gose bachigo koro bochori bwa commissioner ase kiombe kiri kia banyanyimbo kia National Police Service aiga ase ense ya Kenya banyarete gotianiwa nigo moyigo yo nyarete gokorekana ase amagacho ya ekigambero ekenene gose ase amagacho a Supreme Court aiga ase ense eto ya Kenya nabo igo ekero abo batano na babere bono banyarete gochorwa no murai bwense omotienyi chitarikinye chiomotienyi oyo iga nabo igo nigo bakorawa no principal administrative secretary omanyekanete buna Arthur Osia. We want to congratulate you on your selection, on your appointment, and promise you our cooperation. We are always at hand. This is the first engagement that we normally have with the courts, and we are always at hand to facilitate this so that the process can move on very, very, very fast. We just wish also to reiterate the fact that this is a public trust that we have, just like all of us who are in the public service in one area, in one responsibility or the other. This is a trust that has been given to us under our constitution, and so it behoves us to be able to give it our best so that we can provide for Kenyans and our citizens the best there is. Mine is first of all to congratulate fellow panelists for this appointment and to heartily thank His Excellency for appointing us in this very, very noble exercise. Noble because we are going to address issues relating to the management of the police force in the Republic of Kenya. And we all know that the police are a major cog in the chain of delivery of justice to the citizens of this country. We all understand the current challenges that the police force is going through. We all understand the expectations of the citizens of this country on the police force. And therefore, we are getting into an exercise that is going to demand
for sobriety. It's going to demand for a lot of integrity. It's going to demand for patriotism from us. And we'll need a lot of wisdom and prayers for us to pick the very few that we will present to His Excellency for consideration. I therefore want to ask all of us to go and reflect seriously on this appointment, the implications, the demands on our part, if we have to meet the expectations of the citizens of this country. Gutigana nayo ni gobono ritukuri igoro ebunge nene yanyarite gukwanira obochori bwekirego kirikia African Union Chairmanship obubanyara gokorekana rituko ria Jumamosi ewiki yaeta ni gobono moyego yugose enkwane yo yachagetiwe enere oyore umurai bwa barabangi meye bunge umuske Kimani Ichung'wa ni gobono yanyarite koreta ribera ritindi naboigo ekero igati ya barai gose ababunge besogeti na goteba abakenya bari babire baguchingira gose bari babete baguchingira ukugwa kwaye Raila Odinga korwase ekirogekyo ni gobono batabwatia maskani gocha asense ya Kenya ase enchira ere endonge nabo igo niko banyarete gukwana obochori obo tibwarenge gocha gokonya umuske Raila Odinga bweka kurindina ense ya Kenya yonsi nabo igo niko banyarete korage byara baria bonsi babeire baguchengera okogwa gwekero gekyo gochaiga ase ense ya Kenya. Candidate. Kenya was the candidate. It is also an opportunity for the AU to introspect, Mr. Speaker. Madam Speaker, sorry, I see you have changed. Madam Speaker, it's an opportunity for the AU to introspect, because the issues of equity keep coming up, and barriers based on language, religion, or other factors always keep coming up. The way they've tried to solve it in Pan-African Parliament is the way they need to solve it also at that level. Madam Speaker, it's a pity that we see ourselves as hyphenated Kenyans, and we demonize hard work. We demonize wisdom. We demonize aspirations and ambitions and achievements by looking at it where that person comes from. The continental politics, Madam Speaker, Kenya as a leading economic hub, as a leading diplomatic hub, we have demonstrated under the leadership of President Ruto that Kenya is not just a country per se, it's a diplomatic hub. That is why many countries decided to stick by us, to support the Honorable Odinga, and the little challenge that has assisted our colleague, our friend from Djibouti to win the election should be seen as a gain, because at the end of the day, we also live in democracy. Let me confirm to the nation that he shared with me the thinking to run, or the intention to run for this seat, well before most people knew of it. And so let me go on record as saying, Honorable Speaker, that it is not President Ruto or anybody else who put Honorable Raila to run for this seat. It is not easy to raise the confidence of over 20 presidents of a country, Mr. Speaker. You have seen the first round, he got 22 votes. Those are 22 countries that have faith and confidence in the candidature of Honorable Raila Amolo Odinga, Mr. Speaker. Many of us, if we were to contest, we might not even get 2 presidents, or 3, Mr. Speaker, or even one vote of a president, Mr. Speaker. Leaders like Raila Amolo Odinga, with his Pan-African spirit, with the able guidance of leaders like Mohamed Yusuf, who is now our chairperson, and with the support of all African presidents, Honorable Speaker. And we must respect these presidents, Honorable Speaker. Thank the President of this country, Honorable Speaker. It is seldom that a person whom you have subjected yourself to a very fierce contest would come back to lift your hands and put you, or try to put you into a position that you are garnering for, Honorable Speaker. Honorable Speaker, I want to first start by saying
that it is important that we know that the Right Honorable Raila Odinga was not the candidate. Kenya was the candidate. Mwanjo murigereria na inde tugutigara ime ya siasa ni gobono umukonyi bumurai wense umuske kithore kindiki ritukoregoro anyarete gukwanira oyo kabeire yasekero giki kyae gose umuske rigathi gachagua na boigo oyo ore umurai gwikiama kiri kya Wiper umuske Kalonzo Musyoka ekero anyarete kubatebia banyare gokeya chinkwana gose siasa entindi babwate eyo yo konyakoraga serikali ebiara ekero asekero na boigo goteba buna nonye na barabu nonye barabwekero obaringe ase serikali bono igati babwati kende bagwetogeria gose tebwati ki baratebe bakoreire abakenya ekenene anene mono kero obagenderete konya kubika siasa entindi ase serikali na boigo nigo anyarete kubatebia bae abakenya na boigo serikali chingaki chinyororo ekiagera chingaki chia siasa gose chingaki chio campaign tichira haba ange. Najua mambo ya siasa, there are people here from different parties. But today we are not discussing party politics. We are discussing the development agenda of the governing administration. Najua pia tuko na mateso ingine kidogo ya kisiasa. And by the way, it is not unique in Meru County. It is everywhere. Political issues, political differences they are normal because politics is competitive. Na watu wamekosana hapa wanang'ang'ania viti, that's okay. So today is not our day to discuss our political issues. Kwa sababu if we mix the agenda we are discussing today with our political differences, our people will lose. Today we want to discuss how to unlock the stalled road projects, how to add more water projects, how to add more power projects. If what we want done is done, our people will benefit. Isn't it? In between, they will choose somebody to be a governor, another one to be a senator, another one to be an MP, but that is a political process. It must be separated from the development process. Ndio umeona tumechukua muda kidogo nao viongozi wetu, tumekubaliana leo sio ile siku. Leo sio ile siku tafadhali. Yeah. Lakini tumekubaliana wakati mtaondoka, once you are outside the gate, sasa mnaweza endelea na hiyo mambo ingine. Wancho murigereria wikira gabo nongo korera aya atikire gose egati yali twakwariganirtia semambia bono asensemo ya mangana maya korende nigo ngokonyoria nga ritukoria rero kero tukurigereria amangana amakego ase history gose ase miakeri ya magega nigo ngokonyoria nga chitariki 19 omwaka 1973 nario bono obotuki bwachagete gokorwa noyo renge gose nario bono banyarete kuboria obotuki bonyare gokorwa kubwatikana no gosira kwae oyo renge omwana siasa na indi orenge omwaziri aiga sense ya Kenya umonyekanete buna Ronald Ngala. Ronald Ngala niganyarete gosiria obugima bwae ase omobosokano mobe bwebara korekanete chitariki 25 omotienyi oikomina kabere goseri tuko riesuguku ase mwaka 1972 korende motienyi kabere mwaka 1973 chitariki 19 buna rero nario bono oyo renge omo director of public prosecution ase chingaki echo manyekanete buna James Karugu anyarete ko rigereria engane yo na boigo bagachaka gukora obotuki kwengane yo kubwatikana no mubasokano uyo onyarete kumubwaterania omurayoyo murayoyo nigo arenge umuteneneri wekiombe keri gya Kenya African Democratic Union
kiamanyekanete buna kadu ase emyaka eyo nainde nigo anyarete kuba umuwaziri otenete amang'ana cooperatives ase chinga kecho. Ronald Ngala niganyarete kuiburwa mwaka 1923 agasiria obogima bwae umwaka 1972 ayo negati yari tokoinyorania ase amang'ana ari ye abete ase history ase yense yeito ya Kenya na aboigo tokoirana ase amang'ana ya agriculture ase amang'ana yoboremi nigo bono ngokonyoranga omogusi ase amatuka magega endagera eria bwate yarenge eyo mogusi bene nigo yarenge oseri amanyekanete muna staple food ase chinga kecho nigo yarenge finger millet nobori obono amatuka bono asa amatuka bwango iga bwabeire bogo kiase riroba ria gusi obori nabo igo amaemba no byarenge nakose nabyo byarenge ebimeri ebitingu kegima nande nabo byarenge gosokia nabo byarenge korosiwa obosi wanyara korugwa obokima konyora chibando gose ebituma bitaraika aiga sense ya Kenya nabo igo nigo byare kubwatesigwa gose igati yendagereri yare koriera kusindagireri yare korierwa obokima bwa maemba na bori bobori ngamo nechingende na boigo abagusingo twara baringe amarabwani chinga kiecho amabere ayo are korwa ase chiyo ombechiri chiegekoro na boigo ase chimbori chiri babwate kosamba baringe nyama korwa ase chimbori chingondi chiri bare koba bagotuga na boigo kosamba enyama igo mwancho morigereria omogusi kareni garenge korugo bokima bwa maemba ose obwobori magega ebituma bitaraike ebituma nigo byanyarete kore twana abantu bamenyekanete buna aba Portuguese ochaiga ase ense ya Kenya ase emyakeri ya 16th century igo nano konyoranga agati yebinto biri omogusi yarenge gokora ase amatuka yo na mang'anari hunting and gathering ose mang'anari yokogenda chinsana na gotwara barigia amatunda ase chinsana barigia chingeni na boigo emete yorosana na boigo goita eminyama yorosana koreta korosia endagera igonga obori na boiga maemba nabo byarenge obokima bwa akare gose obokima bori bobori okuma bobo bariri nabo bwarenge obokima bomogusi konyora chibando chitaracha iga sense ya Kenya chigacha koira ribagerio kogenda ase omutimo komoke nabo igo ngoirana chikoirana na yari mechi gazeti cheri tuko ria rero nabo igo ntuchikokwana mang'ana yobori miekero chira chigwika chinsa ibere chia arero mambia Edwani yabugire ayo mwaro karugetanda Edwani yabugire ayo mwaro karugetanda bana mbare injara ayo mwaro karugetanda bana mbare injara uzito somya bamura baje kuya mandege uzito somya bamura baje kuya mandege Getemba Television ekeonga kiamamogusi. Getemba Television ekeonga kiamamogusi. Superstores nero eduka asorgo nguriga rwa South Nyanza yanchere amone company ya mabati Rolling Mills eyuko ya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achabwirigirie amabati anda onsialia utagete showroom yeto nigo enkale eyuerengia na boigo ekogokiriso yao chingaki ogoswasa biga kurigiria amabati aiga ntobwate etime tembo abo bagokolemiremo ase showroom yega babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo chotebereria kende kinsi uraganie bagotebereria company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao unabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asibigo babwate Dumrang ayuare aye chigage emerungetato asama mabati aliaye chigage emerungebe na isaro na isato mbabwate tile profiles alia au oriental
Versatile, Elegantile, Versatile Grows na wigo na Versatile Mat. MRM ni kumabwate lifestyle ayogo chana Roman Jinko na wigo web design mabwate ligani kabwate chikala bunabonelia Chaco Gray, Brick Red, Tile Red, Maroon, Sky Blue na wigo na Green. Ubutambe bwe mabwate liga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabwate liga ase nyumba yao tutari rero ase Uhuru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabwate yu akomenya segeka ayo uchanye warrant na boigo ayo urakoberwa ikasure asubwango edukenyiga ya Uhuru Superstores yego toka se nyumba ya Uhuru Complex imiyumu chuyigo busongo iyo erangene duka ya Safaricom wigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera ase namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Getemba Television ekeonga kiamamogusi. HK International Medical Center ni nyagitari nene ya chirenkuma imemu chobosongo yego tumeka chimashini chinkongo ansukumureka amarwire ao nago kwa ubugwenia wetera asi amaryogo arosirie kurwa asemete nigo bakubwenia amarwire buna esukari ogwaka igoro kwa manyinga gose high blood pressure, arthritis, cancer, chinyigo, imichando yichinguru chabagaka, ubugomba, gati yayande amange. Incheno manyagitari clinic maobanyi, omo director bwa nyagitari tukoroka HK International Medical Center erega yugo muchuito bosongo. Nainde ni gonta getoko bari gani mono sana na kubatebinga ni goto gova services chiekerero tugotumia ububwenia bwekerero technology yo kurigererio mugero omugima nainde twarigereria ngambi mo kibiri byasero gutwara umuchanda twakwa amaryogo na amaryoga yetu ni gotunya rusiti ase chinse chesko ao nande ni gare habo ayuto kurusia ase chinse bunabono kurustura amaryoga sense ya Hong Kong eyeri ni China na amaryoga ande ni goto kurusia sense ya Malaysia ayande nkurustura sense ya Spain na ayande ni goto kurusia sense ya California, Los Angeles, California in USA. Mario gande nale to kurusia somo chio India na ayande ni goto kunyarusia sense ya South Africa. Ayana ara Mario ga kunyara gusibia umuchando yikorwa somo bero na ende nonya ni gokuru mwaka 2011. Twabere to kubweni abantu abange na ande ni gare habo tabu atiani side effect yara kolentere kiagera na ayemete Igo karibu sana senye gitari yetu ya HK International Medical Center. Nabo okubanyora ase enamba 0717617383. HK International Medical Center. Inchuo onyole obugwenia. Getemba Television ekeonga kiamamogusi. Enokem Agrovet Limited ni gomunno bago kwarigania ayumureme chinga kichiga chiri simeka ochebwenyorere obuyo ne chimbusuru chingia byonse asamugoriya maya kegema ni go bago toka asongochi obosongo ensema ya Falcon mbarabare ne petrol station ya Shell kusa orosegerwabo orunene kegema rore jogo angene skuru iyoboroso ya jogo primary bakirasi miase namba 0113-388-513 Kusem 0115-318-887 Kusem 040-186-688 Kimya igeseriao asokugura obuyo ni chimbusuro chingikiranu kurwa Enokem Agrovet Limited. Getemba Television ekeonga kiamamogusi. You got it, dude. Experience the thrill of live sports on La Liga and Bundesliga. For every mood, for every moment. Star Times. Enjoy digital life.
Getemba Television ekeonga chibasi naboigo chibirika chestima chi water dispenser chi radio ao mpaka chirie chigali chi TV chi type chonsi naboigo chi size chonsi amo na electronics bionse pibuna chi wire chi extension cables nebintu binde ebinge akerotari kweba chi solar panels tarere imeyomo chibugembo stage gorigoro so kesimi asa 0729-646-385 aiga no numbers aba customer baito bons asimole na baliganiri kerege nto tobwate na netobwate bintu bichi quality chigoro chingia kabisa chaso wenge na nyora kane tigaminyo kenyomba Numbers Electronics aiga ntobwate kerege nto aserigori lyomubuko o Getemba Television ekeonga kiamamogusi. Gitebe Technical Training Institute nigo ekurwa amegeri jechikosi ao bunabono building and construction kusobwagachi abwasiba kwegeria obwagachi bwechinyumba naboigo ebiwanda ao kurobare ekose ya version design garment na dressmaking guse obosoni bwechianga nebinto ao abu ase bali na mbeyemo asugutwara machine chekerero nebindebinge nkwegerie bare amangana a beauty and hairdressing aigon kwegerie bare igore pedicure manicure barbering braiding plating na yande amange ICT aigano institute ye ebwata chi computer nebinto ebinge byokwegeria ICT gwetania skuru ndiyunse era sorgongoro iga asamali tankuru kwa Alphato Maliba mwalimu manne Ogetwebe Technical Training Institute serikali yakolire bya sana sogotwa institution yegocha saya asengencho etagete komenta ochusi ase abana bali bakole skuru ase isemi cyobufundi nabo boliri moleta abana bochese skuru linde banyore system cyobufundi biyamo boigon kwegeria bare electrical engineering power option boigon neroro asaba kwegeria igoriye chinguru cyomorero bwestima na kubeka chinguru echo ase emeche neche company ao secretarial na plumbing katiye chindi chinyingi munabono social work human resource management na nigo bakora chikosi echi ase ebiringo bya artsan use short courses certificate na diploma nigo ebwate aborokia babwate obumanyi bebirengo bikromono mbaitiri ne wizarega megeria yega nabo ndebwensi akwegerigwa inchobono utari kubwate kegori utari kubwate no mumurore usino mweseke Gitwebe Technical Training Institute nikikotoka kilomita eyemoyoka kurasomochi omogwawa asepare nene yilami yakoro ikonge kogenda chebera inche Kenneth Mongare Ngaga, a Dean of Student, Gitwebe Training Institute. Iga karokwaretro mwana Gitwebe security gere guarantee. At present, abana tuwate 600 in all the departments togosa. Na yonyolire kwaletro mwana atuare skills tokonye Kenya. Asamange bakiresimi ase namba 0713985300. Gitebe Technical Training Institute, skills for self-reliance. Getemba Television ekeonga kiamamogusi. Executive Funeral Services nigere amunaye chingaki chobokindubwao kerwasiririe omwanchwa o igo bakorwa obokoreri obuye bwebirengo by'echinse cy'amaiko bunabegerete na bunabakoremya igo bwata kigali kinyicyuka kire executive chariot ekorawa nigari aina ye Prado n'ekinde kinyinge kigali ekiganigo kikorawa na executive escort motorcycle chikasket chabo nchiria ugwancha buna umwanchu byaraireme ngo akabari kibica boigon kurusi bari
video chingia igobare magega y'inyagitari ya RAM inchuba koye obokoreri ubuya samange ba Kresimia number 0798994015 gosim 0769372750 Executive Funeral Services umulemia chinga kichu kendo bueno no muchando bueno. Getemba Television ekeonga kiamamogusi. Ufanisi International Hospitality College ne college mono egokoa libagaligia liukwegera chikosi ao kiakogera nigo eanchiri ne kiumbekelia gia TVET imeyense ya Kenya nigo ekwegeria chikosi buna certificate in food production, barista course, housekeeping and laundry course, pastry and bakery, mixology, food and beverage, F&B service. Nigo bagotoka ase para ya Getare Nyamira bypass Nyankongo Road ase orabakere esime 0796145344 sobarikere email ufanisicollege254@gmail.com Ufanisi International Hospitality College inchu wegeronse omugusi mwensi ase mwabeta karibu ase Ufanisi International Hospitality College college ya Kerero college kwegeria igoro y'oburugi twabani ari mwensi leta banafunzi kubwa mono nchumwegere asobo mabwago chumotiri mbia mono. Getemba Television ekeonga kiamamogusi. Yosemo Distributors nabonya baya asebinto ao ebyobire ebyekene na ebikerano mbabwate ebinto byambogondo bunna chimbusuro chiriye tembo Duma 6213 DK777 Bioneer na Bana 691 Wego KH500 nechinde chinyenge mbabwate Rifle seta go surround ups amaliogo yokurabia na koburuga eliogo simeka lioka otalikorema na amoyo yechinyencho ao kurwa asichi company ao Boygo mbabwate chinyeke nechindagira ao chietugobuna Max Milik na Big Feeds amangana mayanaya Josemo Distributors ni goboygo bakurwa obosemia boboleme kurwa ase abamanyi boboleme bosakegema inyora amaguli abo nigo ali aya insekegema asebintu byekene utanyore ande onsi nabo okubanyora aso obokoreri bwabo asichinsagyo ao buna Kisi Keroka Kirgols na Bungoma Imiakisi niko bagutuka anyene roundabout ya KTRH gusekisi Teaching and Rivaro Hospital asebara yenye gitari asamange bakire esimi ase number 0791444734 guse 0791444732 Josemo Distributors asubwa bolemi nobotuge. Getemba Television ekeonga kiamamogusi. Amasomo nanine obumanyi nabuborairire omwana okogendera asamatuko ali busio ne aye omwibuli kwabire gukuriye sukuru asoraire omwana anyorera obumanyi nanene w'ikikosi cy'amaboko murete Keroka Technical Training Institute elio aibunduse chikosi ao igaiga ntubwate chikosi bunabono elia ya Building and Civil Engineering kubundisa tureboigo ekosi ya Electrical and Electronics Engineering ase ekosi ya Agriculture and Environment Studies ase ekosi ya Applied Science Department ntubwate Science Laboratory Technician level 5 na level 6 ase ekosi ya Computing and Informatics Department ntubwate ekosi ya ICT Technician level 5 na level 6 Gitumelab asensema ya Community and Online Working imiyeskuru yiga ya Keti nigotubwate a Modern Library iyubwate bintu byonsi ibiraga nibigotumeka ari nayo kubundi
tule ekosi ya fashion design ase tubwate mashini chekerero nkoigeria bale boigo business studies na entrepreneurship ase chinsamu cha cosmetology nigo tokwigeria beauty therapy nyuranga ase beauty therapy nigo okwenyorera ubumanyi bwekerero unabono hair dressing pedicure manicure egati ubumanyi bonde obunge boigo tubwate kosi ya mechanical and automotive engineering ajirira moretu mwanu ainyorere ubumanyi bwiga egekogera intake ya January nigo egendrete eskure yigani yere kilomita ya munenu skuru asomo chokeroka Jenkefa nyakinyanya mugaka ninche registrar aigase college ite ya Keroka Technical Training Institute Keroka ndubwate course cha kisasa ichichiragere umwana anyole gase sobwango usaso kwerikana na se gase natali kwa service ase school fees ndasa kotanga kwanza ile bosa ase ngenje serikali gotwa what we call scholarship na wego na help loans egente ketanga mwana wika Keroka tokumo konya osose program ya kusibisonye tonya alikuwa apply kubatakana no kwandika mwanafunzi wasiko mwana ne background yae igaso ogwanja kwa ino abayibuli kumuranje tiganto tiga bana baberenga tigatoba to kasi school ete Keroka mureta sobwango ndo batana na accommodation injwango so that nyole mabagaya abana bagenda gusoma eri baje gutokonya matukari muto asamange na bogwaka esimwe transit number 0726 588558 gose 07 08330000 asigo ayirana kwenyorera ubumanye iri wibekiri bagari rya asensiga yo kwerwanirira Getemba Television ekeonga kiamamogusi mange abasubati kirongi nini ekirwaga nilizigati usoka look for a skirt outside there but inside the compound it's prohibited, all right? Nyanchama Okioma Joy na mwao upendo usipende. I kill you or I marry Joy. Ubuna bobo gimanta gitomenyere bwona. Ekwaronta yora kwigirita inyo kubwata taliso bwate. Kamujeshi isoba kamanyenga. Coming of Kamujeshi is Jeshi in compound his Hai Nyanchama. Kwani ndagire yukuri ni ndoga iga. Eya nyoko na iso. Joy. Kamjeshi, umekuja kufanya nini? Nimekuja kukuchukua wewe. You only have one option. Is either I marry you ama niwe babako. Nini? Lakini wakituma itimbo atitata na mama. Na biye kambo atengo tamera. Wona acha ukobole nyamteka. Nancho nyome. Ncho. Ya. Tena na bunore. Simama hivyo venye uko hivyo. Beko moro yuse. Joy. Getemba Television ekeonga kiamamogusi. Getemba Television ekeonga kiamamogusi. Sha Ceramics ni gubago kwa a special offer bono iga asachi tile au no kugora chikaton emeronge tato ni gokwa growth kilo isato bosa gukora chikaton meronge tano ni gokwa kilo isano na isato bosa gukora chikaton emerongo etano ne tato ni gokwa kilo emerongo ebere bosa otarigwa kanera kende size and onse
niko okoegwa ye asichi brando bego chinde chonspe chi wall tile kitairi chance na boigo chi tile chia 40 by 40 kose 60 by 60 samange ba kresimese number 0703943972 ajirago cha aseduka yabere Kansons Plaza angana Quick Mart Kisi opposite Mucha Place. Getemba Television ekeonga kiamamogusi. Etwani yabugire ayo mwaro karugetanda. Etwani yabugire ayo mwaro karugetanda. Ayo mwaro karugetanda bana mbale njara. Ayo mwaro karugetanda bana mbale njara. Uzito somya bamuraba chekuya mandege. Uzito somya bamuraba. Gerere kero bono nache goko ose nache gokora ase chigazeti cheritukoria rero narari ale aroro kerondo chenga bono mangana ra igase chigazeti echiga nomone gazeti ya The Standard ya Daily Nation na boigo igazeti ya People Daily gazeti ya Taifa Leo ni gore amangana yugo kumia korende tia nasogiria abaiga ose kuba kwania ekero togo chekurikireria chigazeti unabono Rogers Nyariki abotokoro Amsterdam onsarigo Edwin Machabe kurwa Eskim Chepng'ombe Teresa Kimtago Tabwakire Matilda Mompaka Omoerio Alex Mautia kurwa Maroki si County Jeria Kerubo kurwa Ngumbu Manama Bahrain Chantel Mura kurwa Bahrain awotebano areme na Adrian Smam kemuntu awotebo kurwa Oroboti Nyatiego nere Ruth kemuntu bwakire buya Natasha Mcute kurwa Kanyimbo awoteba nele Toto la Kisi Nancy Ongiri niko ndani Roda Ruth akoteba I am following live. Good morning and happy day from Jeddah. Mbia mano sana, good morning to you and a happy day. Natasha Mcute akoteba nando iranira akoteba kurwa agabo chinsemecho cha Kanyimbo nere toto la Kisi akoteba ako ndani kabisa. Na bukunyara usanga ujumbe yawo gochegase studio gotirase namba yito yesimi nabo igo nyare komanyire tari yawo nabo yichinse muchiri kwamba tiri kuri mambi yega erinde tonyare gusanga asinjira ere eyo wamo kigima ndocenga mbare bagendete kunya gusanga naborabo goitira asichinse mecho cha Facebook asoko tonyora bunagia tembe FM nabo ngo kubolia nga kendera ko bana inche meyo muroberio nabo igo nyo kubwate iboririnde nabo gutuma na rirore gochaiga ase studio na ekeronko rigiriria chigazeti ga kochaka iga ne gazeti ya The Standard yeritukoria rero ekero obono ebwate ebicha abo yogo ichane abicha yogo kumya sana kose ebicha yaye oyore omurae oyo orabeire opposition leader kose obeire sense mo ya upinzani meyense ya Uganda eyo ere amate yense ya Kenya ni gobono omanyekanete buna Pesije kose Kiza Dr. Kiza Pesije ni gobono habeire kakobeko abyara kose kakobase igetasi ni kyabanyanyimbo imeyo mochi oboganda asebono emetinye meke yabereke goeta makega yokobwato korwa aiga sense ya Kenya imeyo mochi o Nairobi asachete koligia obutamero magega yokobaka gusumbana ne serikali ya Uganda boigo hakaroranga tigache aiga sense ya Kenya anyare kwerigire na boigo kunyara kugendera nemeroberi yaye atari gochandana ne en serikali ense yokorende ekirare ase omochio Nairobi nigo anyarete kubikwa byara ase omotinyi oringe oikome narimo umwaka oita bono ibicha yaye no ire ase obosibwe gazeti yese goteba balingana rimwamu rigoteba betrayed by Kenya ngabone ense ya Kenya nigo ya motugutete gose nigo ya moruete ya mwebachete nabo igo kamotiga kanyara koiranigwa ase amaboko amabe yoteba injustice in Kampala. Dr. Kiza Besije has been in the liberation struggle for decades
and he has paid the price for his beliefs. Nga bono nigo abere asense mwiri opposition ase miaka menge bono ase emiaka italimeke nande bono nigo arochenga kobe kwa biara kwae nigo kwa mubikira sakongo ekero bono hagenderete goteseka nabo igo egazeti eyo nebwate ebicho ya ekero nande gotebana at a glance nebwate chibichabo chikorokia omotienyi oikumi na rimwe umwaka oyeta ese gotebana Kiza Besigye while attending a book launch in Nairobi was abducted and transported to Uganda. Ekero arenge kogenda ase omoiga wokorokia bene ebitabo ase omochio Nairobi nigo anyarete kobekwa biara nabo igo koirwa gotomo goika ase ensi ya Uganda. January 31st, Uganda's Supreme Court ruled that a trial of civilians in military courts was unconstitutional. Nigo abekire ase bono gosiniga koirwa ase kegambero ekyo kebonete koba ekia military gose abanyanyimbo ekero obono abegete gosera ringe abegete changa buno mwananchi kawaida nabo igo ekoti ya Buganda chitarike 31 mutinyo mutangani chitariki 31 mutinyo January nigo yanyarete gotugutira arenga neyo igatambukira okyo kanyara goteba abari ababwene tukogamberigwa ase eki gambero keri kya banyanyimbo bari ababegete uniform nande abantu bari trained igekaba tabone tiko obe kwase kigambire kyo nabo igo February 16th after protests against Besigye's prolonged detention Uganda announced that his case will be transferred to a civilian court. Magega bono yabantu kurubikana kubatikana no kubekwa biara kyo umurayo yo nigo bono ekoti eyo yanyarete koteba bono tari gochikogamberi gwase kigambiro keri kya abanyanyimbo gosikeri gekoligererie bina bibwatiraneti abantu bari ase military korende bono nigarachi kogambiwa ase koti yo mwananchi okawaida icho ne chitariki 15 nemo omutinyo kabere rituko kose erine rituko ria moisonde kirobono ngegambere kikanyarete goteba bono Besigye nigarachi kogambigwa buna omo mwananchi gose omuganda onde bwensi tukurigere omugano oyiga nigo koyonyora ase page ya kane goike page ya gatano nande ekirongo konyoria nga nigo bono ebegete gose nyarete kumurikira mono ensi ya Kenya gose ribaga ensi ya Kenya ase omugano bw'omurayo yoiga korwa sense yo ya Buganda nga kensi ya Kenya yanyarete koba yekomutuguta gose yekomubwatuka akachigoswa ase amaboko y'abanyanyimbo imense ya Uganda nabo ekonyora nga kwarigirio butamero kero kende kwanganyire uchase elindo chikonyara nonye onyare kotoereria nonye obongo kwa makonyora nga na aroro kwanyarire kuruegwa bene kwa watu kiro kwa bekiru tenene kwa nyara kubeko nande eviara rights groups demand a release of sick jailed Museveni rival nigo bono ebyo mbibi byo kurwanira bwene bwa mwanya bantu byaganirie oywe anyare kubwatuko ikiagira nigarorekanire ko bo munyonge kigima nabo igo nigo abiri gakobera kose kubekwa byara bono ase emetienyi ndochinga emetienyi detato ya ekochikoera bono ekiro bono baganetinga anyare kubwatu kwa human rights lobby groups to march to Uganda embassy in Nairobi on Friday in protest ngabone ebyo mbebiri bikorwanira bwene bwa mwanya bantu pinyara gukora itaro yabo usiminyara gukora ukorobekana gocha ase embassy gose nyomberi yokorigereria amangana yokogenda chinsi cha Uganda eyo asamagacha yari ase omuchio Nairobi rituko ria ijuma kubwatikana nengane yo nabayokera raia bange abantu abange bagenderete komochia ese ya Kenya kubwatikana nengane yo ekiro bakobolenga kiro montachire kurigyo obutamero tari tiarenge buya anyare kubwatwa kiragenderete ne miroberi ya kira rituko. We call on Kenyan authorities to acknowledge that abductions and renditions have been committed, constituting crimes under international law. Oiga niga manyekanete buna oyo kurwanira obwene bwa mwanya bantu manyekanete buna Maria Sarungi kurwa asenseri ya Tanzania ekira goteba nere
nga ense ya Kenya bono nebonete gwitabanga maene yabeire gose serikali yabeire geko rigereria ama mocho gose amangana yoyo gocherero ka gokorekana korinde bitambokero biri biganeire tibiraba bikoimokiwa aya iga kubwatekana na amangana mangi yabeire gakoba ase bikorwa byogochererwa neba abantu batari aba Kenya gochaiga sense yaito babeire bagochererwa omugano yo nigora se page ya kane na abo igo tokorigereria page ya kane ngokwanirira mangana iyo bosombi aiga ase egoteba Bill wants NTSA to probe air water accidents ngabono engana usomuswada na orororo onyarire gosokiwa orache korigereria naki gose okubori kiombekeri kia NTSA gitenirete obosombi kia National Transport Safety Authority Kenya are korigereria amangana gose ibe basukanirie kunyara koenekewa ase obosombi bori ime ya mache na boigo ase embeo kiro chindege chi aberi chi koyekera ase kiro naki amato kunyara gosink na boigo naki abantu bakogenda nonye ase amache gose bakogenda nyanja kwanyora ngabanyalje kusiria amagimabo ase chinjera chire chiobotutukano igo muswada noro nyarire kobekwa bosio ochikonyara korigererigwa asinjere nkirano kwana kianga emebasokane yo osekiombeki ya NTSA kianyarire korigereria kumorekera emebasokane yo nabo igokoye kiania ase insehito ya Kenya na boigo to korigereria page ya gatano nigo egende tukukwanda mangana yo somugano yo OPCJ gotana Kenya safe haven image fades amid Besigye's plight in illegal detention ngabono enchereri okera Dr. Besigye yabugetenga ense ya Kenya nero botamero korenda akanyora ngabono oburabu bwae bwanyare korimigwa mageka yukubekwa byara kiragenderete na mangana yeli tuko ase erituko omwana oyo orese page ya gatano tokoska osio page ya gatano narimo ase gazeti yega ya The Standard nigo egenderete gukwanira mangana ayaga yobo chenu na boigo engane irigo segetambukiro kerikense ya Marekani kotuguterare kwena nobokonye gocha ase chinse cha Africa. Top ministry officials to meet US envoy over Trump freezing of aid. Ngabono igati ya abarai abanene kurwase wizara yobocheno meyense ya Kenya ni gobono ba ipanyare gwitabanga maine omochano nororo nabo igo omogwa noro nyarire gutigara kubwatikana no gitambo kirekyo kyaye omorai bwense ya America Donald Trump konyara goteba tibari gochikogendera kurwa omusaada gochiase kiombe buna kya World Health Organization ekirobono aba kori emirimo ime ye wizara yobochano banyarire kwenekia nga serikali ya Kenya nebwenete korigia chinse gose chinchera cyokorigia chibesa echo chire goika chi bilioni 30 ire kweneke nga umuguyo nyare gutigara ase wizara yobocheno onyare koba kugotichwa nigo egotebana Health ECS admits a funding gap of 30 billion Kenyan shillings after President Trump's order. She has also asked the county government to chip in and absorb some staff. Kubwatekana na bali bare gukora ase ekiombe kyoga kya World Health Organizations ekiombe ikiri kya PEPFAR na aboigo ekiombe kiri kya UNAIDS na aboigo USAID nigo bono omo waziri wobocheno muswati Deborah Barasa anyari gukwana nga egati ya bale babere bara kuseba bere bagusiria emirimo yabo kubwatekana n'egitambukiro cy'ingenzi ya America nigo bono abolire chi serikali chi county chinyare kweneke ngacha nachiro cyo cyatemere korosia mabaga elio kubabeka egati ya bali babere bakorusiwa ase chiabisi banyara konyora emirimo obagokora nigo bono yabolire chi serikali chi county chonsi chinyare kuyarigani erinde chinyare kubaitaba bakora emirimo abo banyare tukurwase ebyombe byo bire ebya kusebire bimanyekanete buna non governmental organizations kose NGOs igati ya mangana ali gukwanirwa iga immediate needs nga igati yobokonye buri bugana erikegima ase enchera ya bwango mbuna bono 24.9 billion chibonete gosoa ase ko replace ko segotenenera chiria charenge kubwatuka kurwa ase ense ya United States ko chaiga ense ya Kenya nabo igo 2 billion ni igo chibonete koba
tukurigereria amangana agavi vaccine gusa amangana ali chanjo tukurigereria na boigo aba kori mirimo goika chiribu emerongene noyomo gose gwitane chiribu emerongene nigo bono batari emirimo anene mono bali bakora ase wizara yobochenu abo babete affected by ekiombe kiriki manyikanite buna pepfa gose monjoriria yo anyarete gukorekana ase ekiombe ikyo na aboigo nigo abantu baganirie koba gose abantu bari babonete kutigara ase ebyombe egati ebyombe byo nigo bari gwika chiribu 10 nemo na 50 na kianda gose 11,059 frontline workers na bo babonete ko baritainde ase amabagari babeire bagutwara ime yebyombe byo lakini chibasa chiganiri erinde bagende ko baroro nigo chire chibilioni 5.5 na tukurigereria iga 139 million nchiganiri chokurigereria amangana yogokora umubaro ase chinsemo ao gose bitaseni byobuwenia ao sinse ya Kenya gusibyo kurigereria mangana una aki databases asensemo yo yobochenu na tukurigereria mangana ali yo blood transfusion chibesanchiga ni riaroro buna wikira 2.8 billion na yande amange buna bono immunizations and vaccines na family planning nutrition amangana riyo kurigereria chindagira amangana a nutrition ase chi wizara yobochenu mangana a family planning eyo yabeirege koba at a cheaper cost gose free ase chinga kichinde na boigo amangana ari ya chanjo naro nabonete kurigererirwa nga asinchira ere ya wango kegima herio abakenya bagendere konyora obowenya ayongo bwatikana ni gitambu kirekyo kyanyarire koirera mone byombe ao hase wizara yobochenu byanyarire koba nga byairanire nande birigetie binyare konyora obokonyi na tukurigereria ase egati ya manganande nigo Sudan parties in fresh plan for a new government ense ya Sudani nigo bono egenderete nero kutwara siasa entindi second opposition party leaders say they are determined to end the 2-year conflict ngabona kati yechesegi chiri gose obwa matobo bwa bere bokone kiwase enseyo nigo bono bali bare sensemo ya upinzani me yense ya Sudan banyarire goteba nigo baligetie gukora muchando yobere gokwane kiwa asemia kebere bono na boigo ase cyo bisinjire chigo cyo kwigura litukoria Friday gose litukoria Ijumaa chia magacho yuko rigereria amangana gose serikali enke yense ya Sudan aiga ase ense ya Kenya mugano yo kochinde goko yoerera gose koyorigereria ase gazeti ya Daily Nation na kogendera igazeti iga page ya 5 na 3 nero egenderete gukwanira amangana aiga yo muske Raila Odinga buna kirara chiko ase serikali eiga ikorawa no muske William Samoei Ruto nigo bono monjoriria manene aranyare korokana anene mono alia ase amonjoriria age siasa egotana push for prime minister role may push away Ruto allies like Kindiki and prime cabinet secretary Musalia Mudavadi ngabona ikero omorai wiki ombekeri kya ODM onye kego toge kana goseke konyarekana oirireri bagaririri rebo prime minister nigo erachie koba engana enkongu eyo rachi kororekana gosekorokia buna waziri omonene aiga sense ya Kenya muske Mudavadi na boigo omokonyi bomurai wense muske Kithure Kindiki nigo barachi koba are mono kurasi omurai wense muske William Samoei Ruto na mugano yu gora sepeji ya 5 na 3 egazeti ya The Standard na ekero abarimu abanene bechi skuru cyoboroso aiga sense ya Kenya mbagendete kumurira umunyakirogo obo oyo manyankanete buna Mr Johnson Nzioka oyo nyarete gosire bugima bwae wiki eyega kirego chaka bono ekero mugano yora sepeji ya kianda na boigo gendete gotana capture office Kepsha, education stakeholders say he was brave in looking out for
children ng'ani gare gotema kwaniki ng'a abana bonsi bare asichinka banyare gosoa ase chiskuru nabo igo ase gotebana abo bisa baria ba capture nabo igo baria bare kumubwatesia emirimo nigo banyare goteba nigo abete arenge omonto ore kwerwa kegima nabo igo omorai ore kwaneki ng'a amagani ari y'abarimu abanene anyare kubekwa obusio iga sense ya Kenya na tukurigereria amang'ana naraiga kubwatekana n'ekiombe kia ayatani oyo omanyekanete buna omo gose oyo kabeire omowaziri bw'ekiganja gia serikali aiga sense ya Kenya omanyekanete buna Ukur Yatani nigo bono abwate ekiombe gose nabwate ekinda kiarenge obusio bw'ekigambero kiabwateraneti ere ne familia yae ase banyarete goteba nigo banyarete ko abantu gose ababegu banyarete gosoa ase enka yabo ime y'omochio Karen nabo igo ase enka yabo ya Marsabit nabo igo bakanyara gosaria enibo nabo igo gosoka nenibo etarengenke ekiombe ekio ose ekine ekio ekero kiarenge obosio bw'ekigambero nigo bono omo DPP nabo igo ekiombe keri kiokorwania obwokorumi kia EACC kianyarire kuboria ekigambero kenyare gotuguterare amang'ana yose ekiombe ekio nigo gotabana former National Treasury CS has accused the anti-graft body of theft in investigation ngabono ere niganyare goteba ng'ekiombe ekio giokorwania obokorumi tikinyareti gokora abuya gose nigo kianyarete gokora amang'ana atari kobwatia richigo ekero kiare gokora obotuki kobwatekana amang'ana ari gose ekina ekio kiamobwateraneti Yatani nabo igo omo DPP told the court to dismiss the case due to Yatani's failure to prosecute it ngabono nigo banyarete omo DPP anyarete goteba ekoti etuterare ekine ekio kobwatekana buna Yatani tanyarete gokebeka gose taranyara kweorokia ekero aganiri ase obosi bw'ekigambero eri kunyara kwerwanirira omugano yore ase page ya 10 egazeti ya The Standard yerituko ria rero nabo igo kobwatekana nogosira kwaye omobunge o Malava gose bwe constituency ya Malava iyo gotoka ime county ya Kakamega nigo bono egukwanira iga ase umosike Malulu yonyarete gosiria obogima bwaye rituko ria Jumatatu nigo bono ababunge banyarire kuburirwa banyare kurigereria mono eng'aneri gose omuswada ori konyaganirie ochake gukwanirwa amang'ana yaiga yokorigereria abagambi nabo igo abatureti korwa ase ebinyoro ng'a pass a village elders bill in honor of our late MP ng'ase enchera yamo yokomonyora eng'aneri yogokwanira gose okobarigereria nabo igo kobamanya gose okobabeka omostari obosio abagambi abaria abake korwa ase ebinyoro gose abatureti nigo bono eng'ana eyio ebonete gwetigwa ase parliament gose ebili eyio enyare gwetigwa ebuna enchera eyemo yokomonyora omosike Malulu nabo igo ebunge yanyarire koborigwa na ayo na egati yari ase egazeti iga ya The Standard moncho morigereria korende ase eng'encho yebiro igo nkorigereria egazeti ya Daily Nation yeri tuko ria rero ekire gotebana playing with fire egazeti iyo nikebwate ebicha yaye oyore omorai wikiombe kimanyekanete muna Rapid Support Forces agose RSF korwa asenseri ya Sudan omanyekanete muna omosike gose General Mohamed Hamdan Dagalo ekero are gose General Mohamed Hamdan ekero are nere omurai wense ya Kenya musike William Ruto eyinere bichere nene ase obosio bw'igazeti ya Daily Nation ekero gotebana playing with fire gochiesa nomolero nigo yo gochiesa nomolero diplomacy iga gotebana chi group chinyinge ni chiri chiabeire ebiombe mbire biabeire bigokora obosaria nabo igo biabeire biko kirania obobegu ase chinse chinyinge aiga ase orogongo ro Africa echo chiabeire chikomorekerwa ase obweme kegima nenseri ya America ekero bono yarorekanire ng'a omurai bwense ya Kenya musike William Ruto taranyara koetanga kegima gose gogokiania obwamate abwate ne chinse echo gose ebiombe biri biabeire bigokora
obosaria ese gazeti page ya kane ni ya gatano igukwanera umugano uyu igotebana Sudan's RSF to launch government in Nairobi. Ningi gekogera igazeti yatebanga ogochesa no morero bono nga seyo ya Sudan ase gosikiombekyo kia RSF nkechigotwara amagacho aye ase gosicha bisichaye ase omochio Nairobi aiga asensi yaito ya Kenya. Nende bono nigo engane yo yarorekanire ngera chikoreta ebichembe kobwatekana na keria engana egotebekana nga ekiombekyo kimanyekanete buna RSF inkianyarete kubwateraniwa gosinkikageire kobage kubwateraniwa no gosira kwa bantu gwetania chiminye ase enseyo ya Sudan. Bono nganigo abana chiebina nabo igo abawakili akurense ya Sudan babere bakorigereria ekiombekyo nabo igo korwa asense ngima kiaberige komorekwa ekiagera abantu abo basirete magima abo kubwa goika chimi inye nigo oba kusebara ase enseyo nigo bakorekana nga nigo ikiombekyo igana kikianyarete goikirania enganeyo korende ebina ebinge nigo bikebwateranete korende ense ya Kenya yanyarire goitaba ritukoria ijuma ewiki yeiga ikiombekyo kinyare gutwara chiabisi chiabo ase omochie o Nairobi na boigo Kenya ekero ekagere buna Kenya nero yakabere nsengia usense yobotamero chingaki chechisegi nigo bono nori omanyekanete buna omoske Tshisekedi korwa ase enseri ya Congo nero anyarire goteba nganige kororokana omurai bwense muske William Ruto anyarire kwegekera gose kwegerera enseri ya Rwanda aiga ige goteba na biased arbiter nabono ensi ya Kenya terama te egendere tugutwara bicheri ngia yabeire gose yabeire kegukagerwa gutwara ekero abantu abange usabara ya abange bari kurigereria bairana kero kende ensi ya Kenya eranyare kuikirania omorembe nabo igo obwamato buya chingaki chemechando gose chingaki chinse chinde chigenderete gutwara chisegi chinyinge korende bono kubwatekana n'omurai oyo Tshisekedi nigo anyarire gotebanga omurai bwense yaito ya Kenya muske William Samoei Ruto nigarorekanire gakwegerera ense yo ya Rwanda nande nga ense yo nero egenderete gosira ekiombekeri kemanyekanete muna M23 gose M23 abantu abo bari asense ya Congo abo bagenderete gutwara engusanano nabo igo nabamenyi bense ya Congo chisegi echo chigenderete koreta obukose chigenderete koreta obwamate obobe gati ya ensi ya Rwanda na Congo chigenderete nabo igo ekero umurai bwense ya Kenya arigereire kegima naki agenderete gosenchera ibaga kiabwate ase okwaneke nga chisegi echo chianyarire gokianigwa gose obwamate obuya bwanyare konekiwa egati yechinse echo ibere page ya kane ya gatano nyoro mugano yo asenchera ere engikirano kegima na page ya gatano narimo tokorigereria nebwate amangana aye gose chinkwana chaye omukonyi bomurai bwense muske Kithure Kindiki segotebana Deputy President blasts Gachagua Kalonzo tells Mount Kenya to ignore them. Ekiro muske Kithure Kindiki anyarite kuboria osekeraringe ase chinsemo chiria chia Meru ritukoregoro akanyara kuboria abantu b'orugongo rwa Mount Kenya gose abakenya bari bakoro chinsemo echo banyare gotigerera gose kubaombia omoske Rigathi Gachagua na omoske Kalonzo Musyoka abo babere bakorokana gutwara siasa entindi gocha ase serikali nabo ubona konye twakoreteire ase ayatikire chinsa chabo no mambi nigo omoske Kithure Kindiki are kubaboria ng'anonya barabwekira babere bakobera abisi gose gutwara amabaga manene kegima ase serikali ya Kenya tibabwati egento kiri bakwegokeria babere bagokorera abakenya gose serikali yeiga. Deputy President promises to revive stalled project ase chinseme echo rogongoro rwa Mount Kenya anene mona ase county eyo ya Meru na nyare kurigereria emeroberio eria beteke gotigarira nchera gose eria serikali chagete korende etarabake gokoro yune ira yae uchase abamenyi be county eyo ya Meru na boigo nigo anyarete kumuboria Gachagua nere omuske Kalonzo banyare gokira gose banyare gotiga kogenderera siasa entindi siasa iyo iranyare koreta obo be ase abakenya. Kindiki says that both have nothing to show when they served as deputy
president and vice president. Kalonzo nere Gachagua kero baringe ang'ena baraibense tibabwate egento bakorete kere kiamana bagwetokeria gwikira rero ine nkwana yaye gujia ase Abakenya borongo rwa Mount Kenya na boigo orai bw'ikiama kirikia ODM musikirala Odinga nigarorekanire gotema gutakwanire ng'ana yaye narigetie ikiro kende guse naragania koba ikirugo kiri kyo prime minister na inde ase serikali ya Kenya Kwanza gotabana Raila avoids prime minister talk as debate on his next move rages ngabona ikiro Abakenya bange bagendete gutwara chinkwana na ki ose umorayo igaranyare ko ibogoria gesiasa asa matukale bose maiga yokugwa kurwase ikirugo kirikia AUC nigo bono musikira Raila Odinga era abeire gakirete taranyara gukwandira kindi gionsi igoro gikiro gikyo kyobo prime minister na ndetara kwandira kindi gionsi ose igoro ngitambo kiro kiranyare kwimukia ase amang'ana yaiga a siasa tukorigereria omugano yigora CPG ya gatano na kabiri gazeti ni ya Daily Nation yeri tuko oria rero nande aiga ngukwanirere na alliances segota MPs castigate Kenyans who celebrated Odinga's loss in AUC election ngabono ababunge nande buna konyana kumanyiria kiro twari ngorigereria yatikire nigo ababunge babeire bakuba muchi Abakenya bali babete baguchingira kugwa kwa Raila Odinga kurwase ekiro gikyo kya AUC ayo na mang'ana ali gusegati yebirengererio biri Abakenya babere bagusanga nande buna egeteseni kya Getembe television amaoni yabagusi gose egati yabagusi bali banyarete gusanga 90 ntwako yaretera ase amaiya gose asaria bereka gwatika ewiki yega ase abangi babete bagusanga birengera byabo nga ensi ya Kenya neganetie Raila kobwabuna urugongo rwa Africa rwa moganetie kurende nigo bono ababunge bagechi bunengane yo kero bagoteba Abakenya tibabonete gucengera okugwo okwo kiagera ensi ya Kenya ngocha gutwara yarengeri bagali nene nabo igo gutwara ikiro gekenene ase orogongo rwa Africa omugano uyu ni gorasi gazeti ya Daily Nation mwancho murigereria kwikira gabo ayo nararia se gazeti ya Daily Nation yeri tuko rero nande sobwango muno ikiro ngorigereria nega egati ye gazeti chirimbwate bunabona gazeti eri ya People Daily nero nibwate eringana limwamo segendete gukwana nero amang'ana a siasa kigima bunabono ekiro nkorigereria ringana limwamo gotebana inside state plan to sanitize SHA nga ekiro gukwana amang'ana aria yomoroberio gose enchera eserikali enyarete kwebanga elinde kwenekia ng'a omoroberio iga osha gose wizara yobo cheno kendete kwebanga kigima kwenekia ng'a omoroberio iga bobo wenia omanyekanete buna SHA onyare gukora emirimo asinchira eng'ikirano kigima eyo ni gazeti ya People Daily ekerebwate bicha yaye oyo kabire omowaziri asa matuka amagega webiasara ebike nabo igo omanyekanete buna Moses Kuria nabo igo oyore mowaziri wobocheno aiga sensi ya Kenya omosubati Debra Barasa mugano yo igo rase page ya kane orire na kia serikali bono yajakire kubika miroberi au kwenekinga omoroberio yiga osha onyarire gukora emirimo asinchiraire ing'ikirano ukigima na tukurigereria ase gazeti eyo page ya kabere ebwate siasa intinde sagoteba Raila's MPs says control of key house committees ngabono nigo yarorekanire ababunge bare ase barense yayo musikira Raila Odinga barorekanire nga batete gutaboria amabaga ara manene nabo igo se chikomiti chiri ime ye bunge banyare koba ng'ana bwa bateneneri gose abarayi mugano yo nigore page ya kabere gazeti ya People Daily na page ya gatano narimo gukwanirire ng'a looming showdown as a treasury county allocation nga nigo bono yarorekanire serikali gose kiganche kenene gia serikali ngocha kire kubwa konacha kiachakire kunacha chibesa chiri chikobwatu kwa gocha ase chi serikali chi county ne bwate bicha ya mowaziri wikiganje gia serikali musike John Mbadi
nekero konyora omogano oyo ase epeji ya gatano na rimo ase goteba na public finance chibesa chibonete gokora amagendero ase abakenya korende chibesa chigosa ase chikaunti bono nkobachire echiekerengo giainse kobwa keri konyora chiserikali chikaunti chikonyora na boigo tokorigereria negendete gokwandera amang'ana ande amange buna bono abantu bagenderete gusiria abairi babo na boigo chifamily chinyinge anene mono buna eiga yaye Injedi oyo orenge omobunge bwe chinsemo ye constituency ya Malava ese gotebang'ana nde nige korrekana ng'ase nka yabo gosase family yabo nigo nande omonto nde anyare gusiria obogima bwabo gose nigo ng'a babwata amatanga abantu babere basiretie amagima abo ase enkeyo inse ya matuko abere na gotigana ni gazeti iyo ya People Daily egazeti ya Taifa Leo aiga nigo ebwate ibicha yomo sacho yomo kurwa ase county ya Bomet oyo nyarite kumirwa igesibo kemiaka emiyemo na 50 150 years in prison kobwatekana nege korwa gose eng'ana yanyarete kumubwaterania eyo ase kigambiro kia monyorete na mamocho yokubaita abana baye batatu mugako egazeti yendi gotana atupwa jela miaka 150 Bernard Kirui ambaye aliua watoto wake watatu katika kijiji cha Mabuteki kaunti ya Bomet mnamo Machi 25, 2019 iganyarete kuita abana abo baye batatu omwaka bwechiri bubere na 19 omotinyo gatatu korende bono nigo anyarete kukumirwa egesibo kia miaka eyo miaka 50 asikira ligosa abeteka gukora gusasikira omwana abeteka goita bono gukubikirania abana batatu emiaka nigo kobe emiyemo na 50 timanyanga goika emiaka 150 na chigotoka ore moyo ayo nkubwatikana nekina gose nekigambiro ekyo kyanyarete konacha ekine kyo omugano oyo konyara sinjira enyikiranu ore ase page ya kabiri egazeti ya Taifa Leo sewote anafungwa miaka 150 kwa kuua wanawe watatu omugano oyo nabo koyonyora abo rindo nyare kumanya ng'aki emiaka iga emiyemo na 50 ose emiyemo na 50 arachie kuyokora ekero ari ase jela nande togosika bosio egazeti iyo gukwanirira amang'ana aria affordable housing ese gotana watu wachache wataka nyumba za bei nafuu ripoti yaonyesha ngabono obotukiburi bwabere bwogokorwa nigo obokorokia ng'a abakenya goika chiribu chimi isano nabo banyare kwerikia ase chinyomba echo na boigo abande mbaraba bakotwara eganga gose mbaraorokia ng'a mbare tayare mbare ang'e kigima gochikonyora chinyomba echo chia affordable housing chinyomba echo nchigendete kwagacho ase chinsemo asense ya Kenya ekero bono eserikali eyega ya Kenya Kwanza yanyara goteba nerigetie kwaniki ng'a abakenya bonsi banyorire chinyomba ase erigori rike korende roboti rwarokire ng'a abakenya abo baganete chinyomba echo nigo omobaro orense mono korende tari buna eserikali yakakirete ng'ana eyo gochigokora emirimo na ayo negati yari ase egazeti eyeiga ndochenga na mang'ana amange aiga egazeti yebwate korende ase erituko korende ntarakora ndoche aiga ngukwanirira amang'ana ya Valentines erituko erio gochengera abanchaine ase ensengima erio riarenge ria Ijumaa ewiki yaeta ekero egoteba ng'a upendo usipungue maua ya Valentino yanaponyauka ngabono ebwanchani mbo basa gokea ase chinka gose ase chinyomba ekero bono amaugari abantu banyarete kwena na chinga kicha Valentine gose ritukorira Valentine wiki yaita ekera amaugayo abere koba agakoma ayo nigora ase page ya gatano na limu ase goteba sherehe za Mtakatifu Valentino zilikuwa sherehe za Kikristo zilizoadhimishwa
kutoa heshima kwa kuwakumbuka wahanga wa mauaji ya kijamii katika enzi ya utawala wa Rumi. No kunyoria nga ekero twari gukwana litukero ya Valentine sina kunyorete nga Valentine amangana iga na yokumuchengira uyo nyarete koitwa ase gutwara obwegeno osinigo arenge omwegeno wa wedini yege katoliki uyo nyarete koitwa kurindi mugano yini epeji yuni gege endrete kotebanga ose egosingirire ngane yonga ekera mogali ya Valentine na omiri na boigo ogwanjaniti bo basakoera ase chinga na tukorigereria page ya 20 ase egazeti ega ose page yomoerio kigima nebwate amanganari ya sports esegotana hapa kwa Madrid na Man City anakufa mtu nga egati yechitimu echibe igaibere timu eri ya Real Madrid na eri ya Man City nga nigo charorekanire ko ba chintingo kigima nga goika egari no muntu ora kwesegotana mechi nengumuza klabu bingwa nga nigo chitimu nchirororo nye chirachego chiesa litko leo mechi nne za klabu bingwa barani Ulaya zitasakatwa nga bono emechi chi igemunere guchiwa kwa litko ria rero yechitimu chintingu kigima eyo irachi gokorekana rituko ria rero bali ba gotiotereria amang'ana y'enkoyo munyare gofuatilia na inde munyare komanya ayo nande ekero omo abasake baito nabo igo bari bakorigeria amang'ana yechigosori mbanyare ko baboera nabo igo kubariganeria oroboti orong'aki echigemo echo gose naki ebimina nebio birachi gokorekana rituko ria rero korende moncho morigerera ayo narari ase chigazeti chia rero nano gokunyore ng'a rituko ria rero togochigokwanera amang'ana y'oboremi nabo igo mbinto kibiri biganeire kubekwa ase ensemeri y'oboremi ere kwaneki ng'a oko nigo amasamora gose rigesa abe rirabe ligia nainde dire rinene mono tubate mugeni aiga ase studio nabo igase kekere busyo nyare ko mwarigania anyare gusangana inte korende tiga nagenda ase mutumo komoke erinde tonyare koirana turigereri oboremi. Etwani yabugire ayo mworo karugetanda etwani yabugire ayo mworo karugetanda bana mbale njara ayo mworo karugetanda bana mbale njara uzito somya bamura baje kuya mandege uzito somya bamura baje kuya mandege. Getemba Television ekeonga kiamamogusi. Getemba Television ekeonga kiamamogusi. Ine kwabaire gukorera asenga kintambe guse nigo kwarwalire na gusalia enibo enyinge aha bono tokwa omoyo inyagitari ya Getemba Television ekeonga kiamamogusi. Yeah, nkuri yule obe umumanyi buo bogendia tibuwa buwa RS Modern Driving School nesukuru yo bogendia yuego kwali baga yobomanyi ase ibrasi bikobuatia etu ase chipigepige nkwegeli apale boigo chigali chia automatic na light vehicle ase boigo bakwegeli ya C1 C2 ase chitruck D1 D2 na D3 ase chigali cha matatu amangana maya naya ni gobaletire e machine ye kerero ye driving simulator awo ase aborokiwa bagosomera nyumba batali kogenda ebara banyone ase chinsagi chabobuna Kisi Keroka Sondo Isebania Lolgorion Keanja Suneka na Ntibaru asamange na bukubakira esini ase chinamba 0725659500
05 gose 0759100009 Boigo 0101098181 RS Modern Driving ase obogendia obuya. Getemba Television ekionga kiamamogusi. Amarietane neri kimisuko na eri kimisuko no manyagetaria imeye nyagetaria nugapesi ni nyagetaria gotoka somo cyobosongo ebwato abokorera bwayo buyakigima nakobwa mone gotumeka chimashini chekerero ekicyarure ko rwasense ya South Korea